Topa i Pasian hoih in ah tuni-in ah ama thu siangtho thu manphate kikumkhawm, ngaihsunkhawm, thaksuahsak kik dingin ah hun pha hong pia Pasian a vanglian a phattak Jesu in minthanna khempeuh tang masa ta hen. Amen. I omna ciatciat ah Topa Jesu hong pai kik ding lam en in ah ngak in ah om Jesu a ngak mimal khat ciat tungah tuni takin ah Jesu hoihna, Jesu hanga daihna thuphate a thakin ah Jesu Khazih min tawh hong tung ta hen. Tuni May kha ni 8 ni, 2020, online cialpi pawlpi i geelna tawh kisai in ah a 13 veina maban zom thei dingin ah Topan thupha hong piakna hangin nakpi takin ah lungdam in ah praise and worship ten hong makaihna nuam in media lamah van lente ahi zongin ah i omna ciatciat bek tham lo in ah, tuni takin ah leitung kiu li a om Jesu Khazih tate, ama pumpi, ama pawlpi a mimal khat ciat tuni takin ah hun pha khatvei i tokhawm kik ding a, tuni takin ah bang gen dingin ah hong kiging ka hi hiam cih leh, rapture le revelation, tua teh second coming kici in ah rapture le revelation kikal thu, gimna lianpi hun sung, the great tribulation, bidanci kal ah a kici tua hun sung bulphuh in ah thu i gen ding a, ahi zongin ah thu masa zong hon khat gen ding hi a, bang hang hiam cih leh tu laitak a hih gimna lianpi hun sungah a kizang ding thu pawlkhat a lim, a letkhana, a sign pawlkhat a tu laitak a i muh pawlkhatte zong i gen ding a, tua khit tak ciangin ah rapture thute zong tawmkhat gen kik in ah Israel tangthu, Israel Jerusalem khuapi sunga biakinnpi cihte zong i gen ding a, a masa in ah Lai Siangtho mun nih simna nei ding hi hang. A masa Lai Siangtho i sim nopna mun tuni takin ah Matthai lian 24, a neu 21 le 22na i sim ding hi. Matthai lian 24, a neu 21 panin ah 22. Bang hang hiam cih leh leitung piancil a kipan tu hun dong cikmah in tua bang haksatna a om ngei lo. Nidang ciangin zong a om ngei nawn lo ding, tua hun laitakin hong tung ding hi. Pasian in tua gimna hun a ni hiam lo hi leh a suakta zo kuamah om lo ding hi. Ahi zongin ama teel mite a khualna in a ni a khiam ding hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah Jeremiah a lian 30, a neu 4 pan 7na ciang sim ni. Jeremiah a lian 30, a neu 4 pan 7 ciang simsuk pah ni. Israelte, Israel le Judah mite tawh kisai-in hih bangin a gen hi. Topa in kong cihna, launa le patauhna aw ka za a, lungnopna aw ka za kei hi. Tu-in ngaihsun dih un, pasalte nau a suak ngei uh hiam? Tua hi leh bang hangin pasal khempeuh in numei nau suak dingte bangin a tai uh hum ahi uh hiam? Bang hangin a mai uh ah si teng lo ahi hiam? Nu ei, tua ni lianpi hong tung ding a, nidang tawh teh theih ding hi lo hi. Jakob suante gim hun hi ding a, ahi hangin amaute suakta veve ding hi. Jakob lunggimpi hun sung, the troubles of Jacob. Jakob suan le khakte gim mahmah hun sung. Ahih kei leh tu hun a dingin ah mi khempeuh a dingin ah gimna lianpi hun sung cih bulphuh in ah thu gen khawm ding hi hang. Gimna lianpi hun sung i cih tak ciangin ah a hunbi a kipat hun om in ah a hun a tawp hun om cihna hi. Tu laitak tua cialpi sung i thugen dan pen dispensation, dispensation ci-in ah ama a hun zui a thugen i hih manin ah sermon zong hi lo in ah, sermon tentan ci ding hiam aw khat i gen hi a, a hun zui hun khat le hun khat kikal thu gen i hih manin ah i telsiamna dingin ah kigen phapha hi hang. Tua ahih manin gimna lianpi i cih pen a taktakin ah Khristiante a dingin gen ni ci lehang, Nero hun pan kipanin ah kumpi sawmte, tuate in ah Khristiante bawlsiatna, Khristian khempeuh in bawlsiatna thuak uh hi. Sawltakte hun ahi zongin, sawltakte khut khit ciang ahi zongin ah Constantine kumpipa hun ciang dong Rome kumpi khempeuh in ah Khristian bawlsia hi. Tua mite hun ah bawlsiatna nasia lo mahmah ahih manin ah hih gimna lianpi cih pen hih sanga gimna lianpi bawlsiatna om zaw nawn lo ding hi ci ding uh hi. Zong man hi, bawlsiatna thuak takpi uh hi. Tua khit tak ciangin a zaw deuh in ah Arab gam cih pian, Arab, a Muslim gam zaw deuhte cih bang ahi zong, tua tak ciangin ah Sen gam cih bang pian leh Khristian a kibawlsiatna gam leitungah tam mahmah hi. Tuate in zong hih haksatna, bawlsiatna pen hih sangin ah a lian zawm nawn ding hiam ci ding uh hi. Ahi zong tutung a i gen ding pen mun khat mun khat ah bawlsiatna hi lo in ah leitung khempeuh ah anti Khazih thuneihna tawh a kibang one world, leitungah khat bek hi a ngei, ki-ukna khat bek hi, kimakaihna khat bek hi, biakna khat bek omkhawm ding hi hang, a tuamtuam kuaman ngaihsun lo ding ci-in ah leitung khempeuh ah hun khat sungah a piang ding haksatna, leitung nuntakna ahi ta leh biakna thu ahi zongin, nainganzi gam ki-ukna thu ahi zongin, leitung sum zuak sum leina thu, leitung khempeuh a kibang ding, tua hun sung a gen ding i hi a, hun beisa haksatna tuamtuam om mah ta se leh tuate pen a lim hi in ah hong tung lai ding etsakna zong hi in ah zong a thuak takpi uh ahi hi. Tua ahih manin hih gimna lianpi hun sung i cih pen Daniel nipi kal 70 a cinna, kal 60 le kal 9 bei khin in ah a kal 70na pen kal khat sung, nipi kal khat sungah ni sagih om tak ciangin ah tua nipi kal khat sung pen ni sagih sung zong kici in ah, kum sagih sung zong kici in ah, tua pen galkap mangpa in ah kal khat sung mipite tawh thuciamna kibawl ding hi. Nipi kal lang a bei tak ciangin ah siangtho pen munah pai in ah biakpiaknate khawlsakin a lipkhaphuai koih ding hi, ci ahih manin ah hih nipi kal khat sungah nipi kal lang, tua pen sagih a lang pen a kum in i gen ciang kum khat, kum sagih sungin ciang nipi kal khat pen, kum sagih a lang pen kum thum le a lang hi in ah, kum thum le a lang a masa le kum thum le a lang a nunung khen ding hi hang. Bang hun pan a hih gimna lianpi hong kipan zaw deuh ding hiam cih leh, rapture i cihcih laktohna Thessalonica masa a lian 4 a neu 13 pan 17 nung kal sungah i gen mah bangin ah, tua rapture a om toh tak ciang pawlpi hun a Pentecost pawi AD 33 kim pan a mi siangthote in a laktohna, vankim lai-ah laktohna a nungta laite mitphiat kal sungin ah a si thei pumpi pen si thei lo pumpi tawh, taksa pumpi pen kha pumpi tawh i kilaih hun, tua khit tak ciangah Jesu Khazih sung a si mite vangliatna pumpi tawh hong thawhkik hun, Jesu meitung ciang hong paina ah, Jesu meitung ciang hong pai tak ciangin ah ei mi siangthote in i va dawntohna rapture hun a hong tun tak ciangin ah Israel mite i hun bisaih hong kipan kik ding a, tua pen Israel-te hun ah, bisa i cihna sungah 144,000te tangthu hong tun in ah tise in i gen theih bang gen dia. Tua khit tak ciang ka teci nihte kong sawl ding hi a cihte zong gen in ah, biakinn lam a kizawhna thu zong i gen ding a, anti Khazih sapi nihte hong paikhiatna thu ahi zongin tua thute gen ding hi hang. Vankim lai ah i le bel gensa mah bangin ah Michael le Satan i pawlte nasia takin kido ding a, kum thum le lang sung a kido khit tak ciangin ah, kum thum le lang a cin khit tak ciang amah guallel in ah, amah le pawlte guallel in ah leitungah hong kilawnsuk ding a, vantung peuhmah om theihna hunpha kipia nawn lo ding hi ci. Tu laitakin ah Satan pen a ut le vantungah Pasian kiangah om thei ahi ve, paito thei. Bangci gen hiam cih leh Mangmuhna a lian 12, a neu 8na i sim tak ciangin ah 8, 9. Tanglai gulpi a kici Satan zong kici in ah tua in ah i sanggamte Pasian mai-ah sun le zanin mawhsakna a gen den pa in ah guallelhna thuak in ah leitungah kilawnsuk ta a, vantungah om theihna ding ngah nawn lo in ah vantunga hotkhiat tate in ah lungdam takin ah Pasian min a phat uh hi ci hi. Tua ahih manin ah gimna lianpi kal khat sung, nipi kal khat sung, Daniel kal 70 a cinna nipi kal khat sung khempeuh mah gimna lianpi sung veve ahi hangin ah a masa kum thum le lang sung pen kilemna neu le Pasian hehna haite zong kibuai in cin. Den ciang i gen ding a, tua khit takteh tua kum thum le lang a cin tak ciangin ah Satan leitungah hong kilotsuk tak ciang a hun a tom lam tel lua mahmah ta ahih manin anti Khazih, anti Khazih le Satan a kibang hiam cih leh kibang lo hi. Satan pen Satan hi in anti Khazih pen tampi tak pha thei hi. Satan bangzah pha, Satan khat bek ahi hi. Satan le Pasian kilamdanna khat hong gen zel ning ei. Pasian pen khat bek hi in ah mun khempeuh a om hi. Khat bek ahihna la bei lo, mun khempeuh ah a om theihna la bei lo. Satan pen mun khempeuh ah thakhat thu hun khat sungah om thei lo hi. Khat bek hi in ah hih mun sanah a om a le mun dangah om nawn lo hi. Ahi hang Satan pen vanglian mahmah ahih manin ah mitphiat kal sungin ah gentehna bangin ah America pan ah Kawlgam bang setkan khat amah tung thei ahi ve. Tua zah donga vangliatna le manlang mahmah. Ahi hang Pasian tawh kibat lohna bang mun khempeuh ah hun khat sungin ah om lo hi. Pasian pen khat bek ahi hang mun khempeuh ah omnipresent, mun khempeuh ah om hi. Satan in ah na khempeuh thei khin lo, omniscient. Na khempeuh thei khin lo. Pasian ahih leh theih loh nei lo. Pasian in na khempeuh bawl thei, omnipotent. Satan na khempeuh bawl thei lo. Mate Pasian tawh kilamdanna. Pasian pen kikhel ngei lo, kikhel cih bang om lo. Pasian pen kilaih themthum cih bang om lo. Jesu in ah Philip tungah, Philip i lunghimawhna gen hi. Gentehna kei gen, i thulu hi nai lo. Philip in ah Pa na cihcih hong lak lecin ka lung uh kim ding hi ci. Johan a lian 14na, bang hang hiam cih leh Thomas in ah Jesu thugen pen thei thei mahmah lo, tel thei mahmah lo ahih manin, cin a thu a tel lo masa pen Thomas hi in ah, ang thu taktak a dong pen kua hiam cih leh Philip ahi ve. Jesu in bang ci, hih tan bei kei tawh kikhawlkhawm a bang hangin ah na Pa hong lak in ci thei na hiam? Kei nong muh khit a leh Pa a mu khin zo na hi. Kei sungah Pa om a, Pa sungah kei ka om hi ci-in ah Philip i lunghimawhna dawng hi. Vantung gam i tun tak ciangin ah Topa aw, leitung ka om laitak un ah Khristian a tamzaw in la Pa tua mah om ci-in nawngkai peuhmah in ah, vantung i tun tak ciang na Pa hong lak un, na Pa hong lak in ci-in Philip bangin dong lehang, Jesu in Philip tungah a dawnna sa mah tawh, Philip aw, bang hangin ah hih tan vei kei tawh omkhawm napi a na Pa hong lak in ci thei na hiam? Kei hong mute in ah Pa a mu khin zo a cih mah bangin, vantung i tun tak ciangin ah zong Jesu tua dotna mah na dot kik khak a dong bang om zenzen leh, Jesu in bang ci-in dawng ding hiam cih leh, kei a mu mi in Pa a mu khin zo hi. A tuam hi lo in ah a kibang hi ung ci hong dawng ding hi. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Ka gen nopna bang Lai Siangtho i cih pen Pasian humop hi in ah, the living word of God, a nungta Pasian thu hi-in, the living written word of God, a nungta Pasian thu a kigelh hi-in ah, the written word of God, Pasian thu a kigelh hi ngiat hi. Tua ahih man hih Lai Siangtho sungah a omsa thu pen aman a tuam hi tawh a kilamdangin, a kilumletin, a kibang loin Pasian gen thei ngei lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian khatvei a gensa pen a tawntungah a kimang dingin ah Pasian in hu muam hi. Vantung gam ka tun ding le ka tun loh ding pen, vantung gam i tun le tun loh ding pen vantung i tun ciang kithei pan, i sih khit ciang kithei pan inteh i cih leh kikhial mahmah hi. Na sih khit ciang zekai ta ding hi lawmte. Na tun nading tun na theih kei leh, na sih khit tak ciang hell na tun le tung khin ta ding, vantung na tun le tun khin ta ding na hih manin ah i sih ma-in vantung gam tung khamuanna, sih khamuanna a nei ding na Topa'n a kammal i mai-ah hong koih khin zo ahih manin ah, vantung gam na tun le na tun loh ding khamuanna pen nang i pum khamuanna, nang i upgawpna, nang i hangsan gawpna, nang i upna a let mahmahna hi zaw loin ah, a mai thukhun thuman thutak na up a leh, tua bang na nuntak a leh, tawntung nuntakna aman hih sungah hong gen khin ahih manin ah, vantung gam i tun le i tun loh ding khamuanna pen i sih khit ciang hi loin tu-in ah kitel zaw hi, kitel khin ta hi cih pen a gen nuam i hi a. Tua ahih manin ah mailam thupiang ding, mailam a gimna lianpi ahi zongin, rapture thu ahi zongin ah, en mailam thu upmawh gen leng i gen theih dan ding om lo hi. Ahi zongin ah a hun a ni a nai i tel, i theih loh hang, bangci bangin piang ding hiam cih pen Lai Siangtho tungtawnin ah genkhawm ding hi hang. The second coming of Christ cih leh Daniel nipi kal 70 hi cin en to pak zal ni in ah a tom thei pen in ah, i gensa mah bangin ah mailam thupiang ding khempeuh a zaw deuh in ah Israel mite i tangthu ah thu a ngen zaw deuh leh Pasian in lah a tom in ah Daniel ahi hi. Daniel lian 9-na sungah nasia takin thu ngen, Topa aw, mailam thupiang ding bangci bangin a piang ding hiam hong hilh in a cih tak ciangin ah Topa in ah Daniel na hilh hi. Daniel na hilh in ah mailam thupiang ding khempeuh pen nikpi kal 70 sung ka ciangtan khin zo hi. Israel mite a kisiansuahna ding le leitung hun bei ding pen nipi kal 70 hi a, tua pen Babylon panin ah Israel mite salhihna pan ciah ding a, Jerusalem kulhpi le biakinnpi kilamkik ding hi. Tua kilamkik hun sung pen kal 7 sung sawt ding hi. Tua kizawh khit a kipanin ah kal 62 a cin khit tak ciangin sathau kinilhpa thunei, thuman lopi in ah kithat ding hi. Galkap mangpa galdo ding hong pai ding a, Jerusalem khua a hal ding hi. Tua galkap mangpa in ah nipi kal 1 sung thuciamna kip bawl ding hi. Nipi kal lang sung in ah kilemna bawl ding a, nipi kal lang khit tak ciangin ah a lipkhap huai biakpiakna tua siangtho pen munah koih ding hi, ci hi. Pawlpi hunah taito zal hi lehang, Efesa lian 3-na sung ahi zongin, Efesa lian 1 a neu 9, 10 ahi zongin, Rom lian 11-te i sim tak ciangin ah, tu laitaka Jesu Khazih hanga pawl nihte pawlkhat, Jew, Greek, Gentile cih om lo a, gupkhiatna hotkhiatna i ngah ding thu pen tanglai mi siangthote tungah ki-imcip hi. Ahi zong tun hong kipholak ta a, Gentile mite in ah hih hotkhiatna a san pen Israel mite in amau Pasian, amau Messiah, Honpa Gumpa a san theih loh man uh telkhial ahih man a thahkhakna uh hang hi a, tua pen a tawntung hun ding hi loin, Gentile mite Pasian kiangah a pai ding zah a pai tak ciangin ah misite nangawn thawhkik hun hong hi ta ding a, Israel mi khempeuh in ah hotkhiatna ngah ding hi, ci hi. Tua ahih manin ah hih kamsang Daniel i nipi kal 70 a kihel lo, hih hehpihna hun, pawlpi hun i cih pen a kum bangtan kum ding pen kigen thei lo hi. Peter sungah bangci gen hiam cih leh, ni khat zong kum 1000 hi thei a, kum 1000 zong ni khat hi thei hi, a cih pen a nuai-ah mi pawlkhatte i ngaihsut bang hi lo hi. Topa Jesu hong pai hak hi zenzen lo in ah, mimawh khat pen a nuntakna a mawhna pan kisik kikin kikhel kin Pasian kiang a zot kik ding, Pasian hehpihna hang hi a, hong pai hak hi lo hi, hong pai kik ding hi ci hi. Tua ahih manin tun hih hehpihna pawlpi hun pen bangtan vei sawt ding cih pen mihingte i tuat theih zong hi lo hi. Kum tua zah hi ding hi cih zong hi thei lo hi. Tun kum 2020 hi ta hi. Ahi zong a nai mahmahna thu kong pai ma deuh tak ciangin ah leitungah tua bang tua bang thu piang ni a cih khempeuh a tangtung lo khat beek om lo a. Daniel nipi kal 70 ei leitung mite i ganan tuat danin ah a tuat to hi lehang, Daniel nipi kal 70 bei khin ta in, tua ciang Jesu in kum 1000 mang ding a cih nangawn zong kum 1000 bei khin ta ahih manin ah Daniel nipi kal 70 leitung ganan gawmdan ah a gawmte a dingin ah Jesu in ah leitungah kum 1000 a man nangawn bei khin ta ahih manin ah tuatkhial mahmah uh hi. Tua tak ciangin ah Jesu pen tua ni tua khan hong pai ding cih tentan a piate tampi tak zong a maizum om hi. Hun khat lai, hun beisa lai-in ah kum 2000 ciangin ah Jesu Khazih hong pai ding hi ci-in ah Y2K kina gen mahmah in ah zong i dip bang kawliang hi. Jesu hong pai lo hi. December kha 22 ni ahi a maw? 2022. Doomsday. Leitung kisia ding hi. Leitung bei ding hi ci-in ah nakpi takin ah kitangko vengvung in ah video zong kibawl a, Jesu hong pai lo hi. Leitung hun bei lo hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah kong pai kik ding a ni a nai a hun pen kuamah mah in thei lo hi. Pa Pasian bekin thei hi ci hi. Tua ahih manin ah hih pawlpi hun Pentecost pawi AD 33 panin ah rapture kikal mi siangtho khempeuh mah a kilak toh laitakin ah khatvei in i nungai gen mah bangin leitungah kizonna lianpi om ding hi, accident na lianpi om ding hi, kahna mauna lianpi om ding hi. A tate in ah nu le pate zong ding, nu le pate in tate zong ding hi. Ahi zong nang le kei hih leh vankim lai Topa Jesu tawh nuamsa in i lengto ding a, tua ni tak ciangin ah pawlpi hun, hehpihna hun bei-in Israel bisai hong hi ding hi. Tu-in ah gimna lianpi i gen ma deuh i ma-in ah Jerusalem ah biakinnpi cih vai tawh kisai Israel tangthu tawmkhat sut masa ding hi hang. Temples in Jerusalem. Jerusalem pen a diakdiakin ah nampi thumte adingin ah manpha mahmah hi. Khatna, Israel mite adingin Jerusalem pen thupi mahmah in, the holy city, a siangtho khuapi kici ngiat a, bang hang hiam cih leh David hun panin ah Jebus minamte i khuapi, David kumpi pan a lak tak ciangin ah khuapi siangtho dingin apin Pasian kipsak hi. Tua Jerusalem pen Israel mite, Judah mite i kumpi huang dingin ah kikipsak a, kumpi omna ding mun kikipsak a, tua bek tham loin ah Pasian biakpiakna dingin biakinnpi a kilamna mun dingin ah David hun pana kipan Pasian kiangah ngenin Solomon hun tak ciangin ah nakpi tak a lam hong picing hi. Tua biakinnpi pen vantung gam etsakna zong hi kawmin ah, tua tungtawnin ah Pasian in biakinnpi, hih biakinnpi sungah nong thunget khempeuh kong za ding a, ka mittangin mu-in tua mun san mahmah kong ompih ding hi a cihna mun ahih manin ah, Pasian Israel mite a ompihna mun, thukham singkuangte a kikoihna mun ahih manin ah, Israel mite adingin Jerusalem pen manpha mahmah in ah, a nuntakna khempeuh, a siamna, a hanna khempeuh tawh tuni dong a hutna uh tua hang hi. A nihna, kuate adingin manpha mahmah hiam cih leh Khristiante adingin ah manpha mahmah hi. Bang hanga Khristiante adingin manpha mahmah hiam cih leh, Jesu Khazih si kivui a thawhkikna mun, vantungah a kilaktohna mun, pawlpi phut in ah hong paisukna, Kha Siangtho tawh hong ompihna mun ahih banah, Pasian in ah leitung a dingin ah thupi mahmah hi. Cia Israel-te tungtawn a thupi a sakna mun pen Khristiante dingin a thupi hi pah ahih manin ah khuapi siangtho, van Jerusalem, leitung a thupi ang khempeuh pen a lim, shadow i cih mah bangin ah tua vantung gam etsakna, vantung gam i telzia ding khempeuh pen Israel-te i minam, Israel-te i gam le munte ah a lim kimu thei ahih manin ah Khristian khempeuh a dingin zong Jerusalem pen khuapi siangtho in ah i ngaihsut manin ah thupi mahmah hi. A thumna kuate in thupi hiam cih leh Muslim-te a dingin ah thupi lai zang hi. Bang hangah Muslim-te in thupi sa uh hiam cih leh Muhammad pen Mecca ah suak hi napi in ah a sih ding tak ciangin a kha pen Jerusalem ah va bang in ama upna Jerusalem pan van ka hi ci um citciat lai zang uh ahih manin ah Muslim-te in Jerusalem pen tuni dongin ah Israel-te khutnuai a koih nop het lohna uh le amau hahciam a nakpi taka thauvui thautang a neih khempeuh tawh a hut sawmna uh pen kamsang lakah a lian penpen le a nunung penpen Jesu sangah zong Muhammad lian zaw dingah ama upna hi. Ishmael suante ahih manin ah ko pen gamluah tate hong ci-in ah Israel-te pen gamluah tate hi lo hi ci-in ah Kanaan gam i cih pen ko gam hi in ah Israel-te in hong suan ahi. Joshua-te hun lai-in hih pen ko i gam hi, ko i gam hi, ko mun hi ci-in ah kisaktheihpih lak un ah tua ahih manin ah kamsang lakah a lian penpen ama nungah kamsang om nawn lo Muhammad a sih ciang van a kahna ahih manin ah ci-in ah khuapi siangtho mahmah a ngaihsut thumte lakah khat in ah tua tua ahih manin ah hih Israel-te, Khristiante le Muslim-te in ah khuapi siangtho mahmah ahihna thu gen hang. Tua leh Israel-te tangthu pen leitung tangthu hi mai hi. Israel gamah bang thu piang hiam cih pen i Lai Siangtho sungah ki-en pah in ah leitung paizia hi a, America nangawn kiteelna khempeuh ah kidotna lakah thupi penpen bang hiam cih leh Middle East tawh kisai nang bangci bangin ah vansawm na hiam cih hi. Middle East a kigengen hang a dang tuamtuamte zong hi napi in Israel-te hi hamtang hi. Tua hi leh hih ci-in ah, nai pai zanzan ahih manin ah Israel-te tangthu i ci gen ni in ah biakinn tawh kisai Jerusalem ah biakinnpi pen BC 950 kum kim pawl in ah Solomon i hanciamna tawh biakinnpi a masa penpen hong dingkhia hi. A nihna ah ci phot ni ei. Tua biakinnpi pen Nebuchadnezzar in ah hong sim in ah a galkapte in ah BC 600 kim pawl in ah hong haltum hi. Tua pen Daniel le Mangmuhna tungtawn in ah Zerubbabel-te, Joshua-te, Nehemiah-te, Ezra-te i khang hun in ah, Esther-te i khang hun in ah biakinnpi kilam kik in ah BC 450 kum kim pawl Solomon in ah a lam khit zawh kum 500 khit tak ciangin ah a siasa hong lam kik uh hi. Tua pen BC 175 le 5 hun lai pawl in ah Syria galkap mang Antiochus Epiphanes a kici in ah nasia takin ah tua Jerusalem Israel-te hong dosuk in ah tua siangtho penpen munah vok tawh biakpiakna, Israel mite i huat penpen vok tawh biakpiakna khong nei gawp in ah om hi. Pawlkhatte in ah Daniel a lian 9:27, galkap mangpa in ah siangtho pen munah a lipkhap hoih biakpiakna pia ding hi a cih pen Antiochus Epiphanes hunah tangtung hi a ci om hi. Tangtung takpi mah a, a lim hi, a taktak hi nai lo hi. A lim hi, ang tangtung takpi, a tangtung lai ding. Tua pen Judah le, Judah ci pen mi min khat hi na, Matthias, amaute innkuan in ah tua Antiochus Epiphanes a kici Syria galkap mangpa i khut sungah tua biakinnpi pen siangtho nawn lo om tak ciang Israel mite in hih biakinnpi pen siangtho nawn kei, biakpiakna piak nawn kei ci-in tua biakinnpi nusia uh hi. Ahi zongin ah Maccabees a kici, Maccabean Revolt a kici, Maccabees te innkuan in ah Israel mite tawh nasia takin ah pan hong la kik in ah, deihtakin ah galkap, Israel galkapte khut sung pan hong la kik in ah siansuahna hong nei kik in, tua panin ah Israel mite in biakpiakna hong pia kik in ah tua biakinnpi pen hong kizang suak in ah BC 20 a taktakin ah Herod kumpipa i cih pen BC 37, 38 kim pawl panin ah Judea gam meng, Rome gam ke, Judea gam meng a uk dingin ah a kisawl tak ciangin ah, hih Israel mite pen biakna lungsim nei mahmah uh tak ciangin ah amau maipha ka muhna dingin ah a biakinn uh puahsak leng hoih ding hi cih Herod kumpipa in ah ngaihsun in ah BC 20 pawl panin ah tua Zerubbabel, Nehemiah te i biakinnpi lam pen luisuah pian ta a manin ah nasia takin ah hong puahpha kik in ah Jesu hun ciang hong hoih mahmah ta hi. Tua pen Daniel nipi kal 70 sung a kigen mah bangin AD 70 tak ciangin ah General Titus hong pai in ah tua biakinnpi hong susia in hong haltum in ah Jerusalem hong haltum hi. Dena Syria galkap mang Antiochus Epiphanes hun lai mah tawh kibang in ah Jerusalem biakinnpi ah Daniel i mangmuhna hong tangtung leuleu hi. Tangtung takpi ah mailam ah tangtung lai ding om cihna hi. A taktak om lai hi. Tua tawh leitung hun bei nai lo ding hi. Israel te tangthu bei nai lo ding hi. Tua panin ah AD a lutto suak ni AD 70, AD 130, Johan-te si khinta Rome kumpipa in ah Hadrian a kici in nasia takin tua biakinnpi hong lam kik in ah Jerusalem ah biakinnpi Israel-te i biakinn ding zong hi lo, Khristian-te biakinn ding zong hi lo. Ahi zong pagan pasian tuamtuamte biakna, Jupiter biakna dingin ah a lam pen hong gen to zalzal leng. Constantine kumpipa hong, kumpi hong suah tak ciangin ah bangbang ahi zong hih Jupiter biak nadingah a kilam Jerusalem ah biakinnpi pen Jesu phawkna dingin ah Church of Sepulchre a kici, Jesu i pahtawina, Jesu phawkna dingin ah kipsak ni ei. Milim biakinnpi pen Khristiante biakinnpi hong suak in ah 325 tak ciang tua biakinnpi sian, Khristiante biakinnpi dingin ah hong kipsak uh hi. Tangthu hong gen to lai ding ka hi maw. Muhammad pen AD 590 cih kim pawl in ah hong minthang mahmah ta hi. Muslimte i dena a kamsang nunung pen. Tua tak ciangin ah AD 636 tak ciangin ah hih Arab, Egypt i cih tuamtuam teng kaikhawm in ah Muslimte in tua dena Byzantine Empire, Constantine hun pen Byzantine Empire zong kici in maw. Tua Rome te i pasian biakna dinga a kilam pen Christian ten luah in ah, tua Christian ten i luah Constantine kumpipa hun sung a kiluah pen Muslim te in ah AD 636 tak ciang ah hong luah uh in ah, hong zo in ah, Jerusalem pen khatvei le galte khut sungah tung, khatvei le milim biate, khatvei le cih bangin ah tungsuk tungto in ah om in ah a hehpihhuai mahmah khuapi hong suak in ah Muslim te khut sungah hong suak in, tua pan kum 500 to vilvel, kum 500 vilvel dong Muslim te khut sungah hong om in ah AD 1033 kum tak ciang ah nasia takin ah zin nakpi takin ah hong ling in ah Palestine gamah Jerusalem ah tua biakinnpi pen hong sia hi. Hong sia tak ciang ah 1034, 35, 33 kum, 36 tak ciang ah nasia takin hong lam kik uh in ah hong zo in ah Muslim te mah hi lai veve hi. Ahi zongin nasia takin ah Pope te i vaihawmna tawh ci ni ei, 1099 tak ciangin ah Crusade hunpi sungah Muslim te khut sung panin ah Jerusalem pen Christian te hong suak kik in ah Christian te khut sungah kum 500 dektak hong om kik hi. AD 1517 kum tak ciangin ah Ottoman Empire kici, Turkey te i vang neih mahmah leitunga Ottoman Empire kici ci tamai sung nakpi tak sin ni in ah, tua te in ah ei Christian RC ci mai ni, RC te khut sung panin ah Jerusalem hong la kik zo leuleu, Muslim te khut sung tung leuleu hi. A lamdang dan. Hong tung leuleu in ah tua panin ah Turkey te khut sungah hong om suak in ah, galpi masa 1917 tak ciangin ah UK, England te i galhatna tawh Muslim te khut sung panin ah Jerusalem kila kik zo leuleu hi. Tua panin ah 1948 May kha 14, Israel te in ah UK te khut sung panin ah independent hong ngah in ah, tua khit tak ciangin ah, i ci gen to suak pak lehang, 1967 kum pawl tak ciangin ah Six Days War, 6 yet တိုက်ပွဲ, ni guk gal kidona hun sung panin ah nasia takin ah Jerusalem hong kituh suk, hong kituh to in ah, tuni tan dongin ah Old City, West, East, nitumna le nisuahna cih bang kikhen in ah, a zaw deuh in ah Jerusalem ah Israel tawh, Muslim tawh, American ci mai ni, a dangte tawh omkhawm in ah, thu kituhteh in ah, galte khut sungah a om uh pen bei ngei lo hi. Ka gen nopna, Israel gam Jerusalem ah biakinnpi ci ahi hi. Solomon in lam in ah kisusia hi. Zerubbabel ten lam in ah AD 70 kisusia hi. Tu laitaka biakinnpi nangawn zong Jews te khut sungah om loin a kineih khawm hi a, ahi zongin a sawt loin ah gimna lianpi hun a cin khit tak, gimna lianpi hun a kipat khit tak ciang, rapture khit tak ciangin ah Israel te in ah Jerusalem biakinnpi ding ci-a tua kum 1000 phial bang a kigingin uh, a van kholkhol teng khempeuh uh pen, gentehna in kisilna ding, khutsilna ding, khesilna ding, na khempeuh kham vive, a manpha vive ahi. Khuai meivakte khawng a kipan a tutna ding, vanzat ding khempeuh pen a kigin uh, kum tampi tak a kigin uh pen rapture hong tun khit tak ciangin ah a lam hong kipan thei ding uh a, hong zo man ding uh hi, cih pen gen nuam hi hang. Tua khit tak ciang tua hi ci gen to suah leng biakinnpi vai tawh kisai in ah a lam hong kum thum le lang sung lam zo man hi napi in, Satan le a pawlte in ah vantunga kidona kum thum le lang Michael tawh a kidona uh, tua pan guallelhna hong tun khit tak, guallelhna tawh leitung hong tuah tak uh ciangin ah tua Jerusalem biakinnpi siangtho pen munah biakpiaknate khawlsak dinga, leitungah biakna khat bek hi ta ding. One religion, biakna khat bek hi ding. Kumpi khat bek hi ding. One king, one emperor. Tua khit tak ciangin ah sum le pai vai tawh kisai zuakna khat bek hi ding hi cih den ciang bel gen lai ni ah tua teng tang hong mang khat ding a, tua biakinnpi nangawn zong aman Antichrist in ama deihna bangin ah hong zangmang dingin ah nasia takin ah Israel mite haksatna hong kibehlap ding hi. Tua pen Armageddon galpi ah Jerusalem a kulhpi ahi zongin, a khuapi ahi zongin, biakinnpi ahi zong Armageddon galpi sungah kangtum mangin ah galte tawh kidona ah hong sia ding a, ahi zongin ei rapture kahto mi siangthote le Jesu le a vantung mite tawh Olive mual sikin i paisuk tak ciangin ah Armageddon galpi zong i zawhpihna hong suak a, tua panin ah kum 1000 sung leitungah Jesu in mang uk ding a, biakinnpi nasia takin kilam leuleu ding hi. Jerusalem ah biakinnpi a minthang mahmah bangzah vei kilam ding hiam cih leh li vei kilam ding cihna hi. A masa pen Solomon biakinnpi, a nihna Zerubbabel, a thumna pen gimna lianpi hun sunga, a lina pen kum tul man hun sunga biakinnpi hi ding hi cih pen gen nuam hi hang. Tua hi leh tu-in ah rapture om nai lo. Gimna lianpi lah i mai-ah muh phial dingin om ta. Tua ahih manin ah gimna lianpi kum 7 sunga a nunung kum thum le langa a kizang zaw deuh ding sahang nambat 666te tu-in ah a let khatna tu laitak i muhte en sai ding hi hang. Nambat khatna ah bang gen ding hiam cih leh, sahang nambat 666, Mangmuhna a lian 16na sungah a kigen pen a let khatna a lim tun muh ding tampi tak om hi. Hih mun sanah tawm bek kong hi a, hih sangin a tamzaw gen ding zong om lai hi. Khatna ah a let khatna ahi maw? Sanggam A pawlpi min gen dah mai ning ei. Ahi hang Pope pen Antichrist hi ding hi ci-in ah Khristian veve sung pan a gen tampi tak om hi. Tuate in bangci gen hiam cih leh, Pope i lukhu a sang mahmah pen dei thum kibawl hi. Tua mun sanah bang lai kigelh hiam cih leh, Vicarius Filii Dei cih kigelh hi. Vicarius cih tak ciangin ah Khazih tangmi ka hi hi. Khazih gualzawhna banga nasem thei mi ka hi cihna hi. Tua tak ciangin ah Filii cih a khiatna pen leitung khempeuh a uk, leitung khempeuh ki-ukna pen, gam ki-ukna pen keima khut sung ahi, leitung khempeuh i governor ka hi cihna ahi hi, Filii a khiatna. Tua tak ciangin ah Dei cih a khiatna pen bang hiam cih leh, leitung kumpi khempeuhte i kumpipa ka hi cihna hi. Vicarius Filii Dei. Tua pen Pope i lukhu a tungah dei thum om a, tua Vicarius Filii Dei cih gelh pen sang nambat 666 a cihna hi ding hi ci-in ah, V cih tak ciangin ah nambat 5 in ah, I khat hi-in ah, C pen 100 hi-in ah, A pen bem, R bem hi-in ah, I khat hi-in V, tua a nambat khempeuh mah Roman nambat teng a kigawm tak ciangin ah 666 tawh kituak bilbel mah hi. Ahi zongin tulai mailam ding thei khang, tu ciangciang a Pope te pen hih gimna lianpi hun sungah hong piang ding Anti Khazih hi lo hi. Gimna lianpi hun sungah Anti Khazih cih pen den ciah i bel gen ding a, Anti Khazih zong hi thei veve hi. Anti Khazih cih pen tampi tak pha thei hi. Na gei-a khat, Jesu in bang ci hiam cih leh, Peter pen, Satan ka kiang pan paikhia in ci hi. Tua laitakin Peter pen Antichrist hi maw, ka hi ve maw? Jesu a lang, Khazih a langpang pen Anti Khazih cihna hi. Anti Khazih tampi tak a om thei mah hi. Pope zong hi thei a, ahi zongin ka gen nop ah Anti Khazih a kici gimna lianpi hun sunga pen hong suak taktak nai lo hi. Den ciang a Lai Siangtho zong sim ding hi hang. Tua tak ciangin ah India te i sum a nung lamah sahang thum om hi. Sum tungah sahang thum om hi. Tua sahang thum pen pawlkhatte in ah a tuat tak uh ciangin ah sang nambat 666 hi ci-in ah sum nangawn zang ngam lo-in ah Khristian sak in ah, gupna ngah nuam ahih manin ah a lau pawlkhat om hi. Ute naute, Anti Khazih nambat letkhana zong hi thei mah ding hi. India sum pen Kawlgam sum ah zong sahang om veva kei ve maw? Tuate pen a letkhana sign, a lim ahi, a lim hi a, a taktak hun hong tung nai lo-in ah, a taktak a sawt lo hong tung ding hi cihna hi. Tua tak ciangin ah monster, bang hanga monster pen sang nambat 666 i letkhana hi thei hiam cih leh, hih nam thum a om pen ci ni. Tua pen Hebrew i alphabet ah a gukna ahi ve maw? Aleph, Bet, Galet, Dalet, He, Vav ci-in. Hih Vav pen ei a ding ah A, B, C, D, E, a F lian ahi ve. F pen a gukna hi mah bangin ah, hih pen Hebrew te i laimal ah a gukna ahih manin monster thum vei a tak ciangin ah guk, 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 chau tong long, 666. Tua ahih manin ah nunglamin bel hiah pawlpite in i sap siate khat in bel kikholhna monster pen sang nambat 666 letkhana hi thei ding maw ci ka gen a leh, aw hi maw, koisin aw ciam nuam bang aw ci bilbel ven maw? Sia khat hi lai ve. Ka ciam nuam hong ci vet se, hong ci vet se maw? Monster pen sahang nambat 666 dan in ah laleng lak thei hi. Coca-Cola zong, Pepsi zong, chau tung long suak thei hi. Jesu na leng chau tung long a suaksak kawm ahi maw, Jesu nambat, Jesus cih min pen hong tuattuat vua leh chau tung long hong suaksak uh e. Bangteng zong suak thei mah hi. Hih ci gen suk lai ni. Google Chrome. Google Chrome pen hih ci a kipei ahi ve. Mongtai tawh kibang maw? Tua pen 616 guk nih, guk thum a, ama i thum pen kila thei ahih manin ah, www dot mah tawh kibangin Google Chrome zong sang nambat 666 i letkhana hi ding hi. Tua ahih manin ah sang nambat 666 i cih pen website, internet website pi ahih manin ah leitungah hun khat sunga i kiho theihna tua teng khempeuh pen sang nambat 666 hi ding hi. Internet a zang khempeuh mah sang nambat 666 a zang hi ding hi ci-in ah a gen om hi. Tua bek tham lo-in ah tu laitakin ah leitung pen technology hat mahmah ta in ah, kong kiging kha kei a hi kei leh, hiah pawlpi ten zong kinei in ah, external hard disk cih kinei in ah, tua pen 3 trillion, 1 trillion 3 gigabyte ei ve. Trillion 3 gigabyte pen lian lo mahmah. In ah hih cia khawng bek kitawi sia vai ve. I computer pen hun beisate 250 gigabyte khawng hi lai ve. Tua pen hong kikhanto in ah 1000 gigabyte. Tun 1 trillion, 10 trillion a gigabyte kibawl to ve tua pen external hard disk khat sungah. Tua bek tham lo in ah eyes contact ci uh in, nungakte bang amau mel hoih kihoihsak nuam pha deuh ciang numeite. Hih kei dan a limlang bulh lian luat pen amau nawngkai sau e. Nawngkai sau in ah eyes contact ci-in a mit sungah a miatman ci mai ni. Hih cia koih ziau in ah, en a miatman a bulh lam la kithei lo. Amau a miatman a bulh na hi gige. Hih dan a bulh luatluat a suah luatluat kisam lo. Tua dan a kizang ta i khang hun ah, tuma kum 4 panin ah hong kizang. Hiah chip ci-in ah, credit card ahi zongin ah, debit card ahi zongin ah, sum khat peuh ci ni ei. Hiah a na in ah kizaih thei tam maw? Nidangin ah hih pen om lo ahi ve, ci mai ni, hih pen chip hi in ah. Hih a card pi tawh cia i hih nop khempeuh hi in. Tun tua kizang nawn lo, a chip bek kizang ziau hi. Hih chip a om nak leh set khawng in ah thei ziauziau in ah zat nuam mahmah hi. Hih chip pen a gen tak uh ciangin ah sang nambat 666 suaksak uh hi. Ama sunga a dat ahi zongin ah hoihtakin ah a theite in a gen uh ciang sang nambat 666 hi ding hi, tua letkhana hi ding hi ci uh hi. Hih teng khempeuh bang a letkhana, a sign, a lim kimu ta hi. Sang nambat 666 bangci kizat ding, a tuampi hi lo hi. Tuntak tu lian laitakin ah company a kihong sunsunte ah i pai ciang, hih tengah tawm hong i cihsak in ah, i cisa hong tehsak uh in. Aw, na cisa om kei, na sem thei mah ni ci. Na cisa om a leh kileh kik in ah, na kibawl phot hong kici hi. Hih ci tak ciau tawh man hi. Nidang a bel hih tengah hong gaksak in ah cisa nei maw nei lo maw ci takah pam in mate. Ahih kei leh i leinuai a tam veipi tak minute 1, minute 2 khawng hong muamsak, i leinuai khawng hong koihsak cih bang dan. Tuni ciah khatvei hih ziau, khatvei ciah a tat ziau leh thei mang khin ziauziau. Technology paizia i ngaihsut tak ciangin ah sang nambat 666 a kizat dan ding pen a lim na khempeuh muh theih in om ta hi. Ahih leh tua teng khempeuh pen a lim hi a, a lim hi a, a taktak kizang nai lo hi. A taktak pen kizang lo ding hi, kinakzat lo ding hi. Tua pen den ciang a gen to ding hi hang. Hih teng khempeuh mah tu-in lau nai kei in, patauh ngaihsut kei in, ahi zong awlmawh loin om kei in. Aw, a sawt loin a kizang ding hite ahi ve maw? Ci-in ah i lungsim sung ngaihsun ding hi hang. Khua phawk loin ah, thuman thutak kan loin ah, ahih kei leh Pasian a um mite bel Jesu hong pai ding ngak lai in ah lamen i om laitakin, a ni a nai hun thei lo, thakhat thu in ah ihmut kal in ci. Jesu a mi siangthote la dingin hong pai petmah ta. Vanmangpa Gabriel, misite thawh theihna ding, a nungta lai mite thakhat thu a kikhel theihna ding pengkul hong mut in ah, tua a pengkul mut pen bang, a nungta laite thakhat thu a kikhel theihna ding pengkul hi. Jesu Khazih sungah a si mite tua Jesu dawn theihna ding pengkul hi. Hong mut tak ciangin ah rapture kikahto in, rapture kilengto a, a kilento tak ciangin ah Khazih sungah a si a masate hong tho masa in, ei a nungta laite in makhelh loin a hiang meitungah i dawn khawm ding hi. Thessalonika masa a lian 4:13-17. A lian 5 a neu 2-na ah Khazih pen guta bangin hong pai ding hi. Mate lian 25-na ah talent hawmnate, a lian 24-nate bangci gen hiam cih leh, nungak 10 om hi. Ngate in ah namgim tui thun sa in koih in ah khat khat, a dang ngate in ah thun man, thun loin tua bang om hi. Amau ihmut kal in ah mo neipa hong pai a, namgim tui a thunsa ngate in ah lungmuang takin ah dawn uh hi. Ahi zongin a dang ngate hong pai tak ciangin ah, lawmte aw, namgim tui hong hawm ve vua cih ciangin ah, lawmte, no a ding le ko a ding kicing lo ahih manin kong hawm zo kei ding uh hi ci. Ute naute, upna i cih pen neihkhop thei hi lo hi. Na tapa ding nang umkhol thei lo hi teh. Na zi a ding umkhol thei lo hi teh. Tua ahih manin upna i cih pen mimal ahih manin, mimal in ah Jesu tawh kimu leng kei gupna ka ngah takpi ding hiam ci-in ah i kisit hun ding ahi hi. A telsiam Topa'n na hong siam ta hen. Gupkhiatna, tua laktohna a om tak ciang leitunga thupiangte bel gen ding hi hang. Israel B7 hong kipan ta in ah, Daniel nipi kal 70 a cinna hong kipan ta in ah, Jerusalem ah khanlawhna nasia takin hong tung hi. Bang khanlawhna hong tung? Jesu sankhelhna pan santheihna. Jesu telkhial a thahna pan, Korin masa lian 2 a neu 8-na ah, amaute in a minthang Topa ahih lam thei uh hileh that het lo ding hi. Thei lo ahih man that kha uh hi. Tua a theih loh man a thah khakna pen, Jesu pen ko Messiah hi, ka Pasian, ka kumpipa uh cih khanlawhna Jerusalem ah nasia takin hong tung ding hi. Roma lian 11 a neu 8 pan a 25 ciang i sim tak ciangin ah, Olive hiang pen kisat tan a, a hiang pen kipai hi. Gamlak olive hiang tawh tua olive hiang a sit pen kipeh kik hi. A khiatna, Israel mite in Jesu a san theih loh pen Gentile mi khempeuh in ah hotkhiatna a ngah theihna lampi kihonna hi a, ahi zong Gentile tawh kisa thei kei un. Tua pen a tawntung hun ding hi lo hi. Gentile mite Pasian kiangah pai ding zah a pai khit tak ciangin ah misite hong thawhkikna zong hong kizom ding a, Israel mite, Pasian ah Gentile mite zong sang thei leh ama Israel mite pen sang thei kik zut tham lai ding hi. Israel hun hong kipeh kik ding a, Israel mi khempeuh hotkhiatna ngah ding hi. I Lai Siangtho simna Jeremiah a lian 30 a neu 7-na ah, tua ni lianpi hong tung ding a, nidang tawh teh theih ding hi lo hi. Jacob suante gim hun hi ding a, ahi hangin amaute suakta veve ding hi. Roma lian 11 a neu 25-na ah, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin tua ni ciangin Israel mi khempeuh in hotkhiatna ngah ding hi, ci hi. Mangmuhna lian 7 a neu 4 pan 8 i sim tak ciangin ah, ciaptehna, Israel minam, Judah minam 12,000, Reuben minam 12,000, Gad minam 12,000, Asher minam 12,000, Naphtali minam 12,000, Manasseh minam 12,000, Simeon minam 12,000, Levi minam 12,000, Issachar minam 12,000, Zebulun minam 12,000, Joseph minam 12,000, Benjamin minam 12,000, a vek khempeuh a gawm 144,000 ten ciaptehna ngah hi ci. Tua Jerusalem a khanlawhna lianpi, Joel a lian 2:28, 29, tua pen Pentecost pawi ni in tangtung mah hi. Khatvei Israel minam bup a ding hong tangtung kik lai ding a, Israel minam bup sung pan 144,000 ten leitung bup a a kithehthang Israel mite tungah Hih i Messiah i sankhelhna, i san theih loh mawhna pen kisik kik ding hi hang ci-in ah a kaikhawm kik dingin ah, missionary dingin ah, zan khat thu in, ni khat thu in ah hong khensat ding uh hi. Bang hih mun san ah minam nih, Israel minam nih, Israel minam min nei nih kihel lo citciat hi. Dan minam le Ephraim minam kigelh kha lo citciat hi. Bang hangin kigelh lo hi ding hiam cih pen ka ngaihsutna hong gen ding hi. Thukhente a lian 17, a neu 1 panin ah Thukhente a lian 18, a tangtawpna ciang 31 ciang i sim tak ciangin ah, Israel minamte Egypt panin ah Kanaan gam luah khin ta uh hi. Lamkal ah mawhna tuamtuam nei phial mah ta se leh tuate i gen nawn kei dih a, Kanaan gam a luah khit tak uh ciangin ah minam minam in ah gam kihawm hi napi in, Dan minamten amau gam ding ngah nai lo hi. Tua laitakin ah Ephraim mual tungah khat in ah zin khat nei hi ci ziau ni. A zinpa pen Levi minamte khat hi. Tua Levi minam pen Bethel panin ah hong khual zin in ah, a senpipi in ah om suak lel ning cih ngaihsutna tawh a pai tak ciang, tua Ephraim mual tunga Mikah in ama neih ngunte khamte ahi zongin ah, a taktak ah a nu ahi in ah, tua pen la in ah a man tak ciangin ah mang, tawmvei mang ci phot ahi ve. A man, a mang a cih phot pen a nu kiangah tua na mansak khempeuh pen hih a om hi ci a nu pia kik hi. A nu a piak tak ciangin ah a nu zong lungdam peuhmah in ah, ka ta aw, nang ta, ken tapa kong neih ahih ciangin ah hih pen nang a ding hi, nang gam ding hi a cih tak ciang, tua Mikah in ah tua ngun le kham khempeuh mah pen a sekte kiangah ap in, milim seksak mawk ahi ve. Milim a seksak tak ciang tua a zin neihpa ci ziau ne, Levi minam pen bang bai zong in ah ko kiangah kum siampi hong sem inla, nang i thaman ding kong vaihawmsak ding hi ci hi. Tua hun laitak i cin gen to zalzal pak lehang, Dan minamte in ah amau gam le mun nei nai lo ahih man gam, amau tenna ding gam zong ding hong pai tak ciangin ah tua Mikah kiang tung hi. Mikah kiang a tun tak ciangin ah tua amau siampi a cialpa uh Levi minampa hong laksak in ah, nang hih inn khat bek a dingin ah siampi na sep ding sangin ah ko minam bup ah siampi hong sem in ci-in tua Mikah i sumngo milimte tuate tawh lakhia hi. Tua bawlna bangci bawl hiam cih leh, Egypt pan a hong paipih pasiante ahih manin tua mai-ah biakpiakna hong pia dingin ah hong piaksak ding nang kong sam hi ci. Pasian in bel na sa mahmah ahi ve maw? Pasian in mawhna lakah bang mawhna na sa pen hiam cih leh, amah tawh kibang dan khat a khat peuh Pasian dan a ngaihsut uh ciang na sa mahmah hi. Pasian min a man a kizat lohna munah na sa mahmah hi. Pasian khat bek om in, Topa Pasian, Topa khat bek om hi, kei pen a nungta Pasian ka hi, ci-a khauhtakah a ngaihsut laitakin, a mite in ah Topa Pasian pen nang hi nawn kei cin, a dang khat hi ci khat peuh a ngaihsut ciang, Pasian a lungsim na mahmah hi, khatna. A nihna, Pasian min a kizangkhai ngaihsutna munah Pasian a lungtang na mahmah hi. Dan minamte in tua pa siampi dingin zangin ah a tangthu ah Thukhente a lian 18, a lian 19 simsuak lehang, Samson sih khit ciang hi in ah, Dan minam khempeuh Kanaan gamah Israel mite a tun khit ciang a minam bupa milim biakna a lut masa penpen Dan minamte hi in ah, Pasian a lungtangna hi inteh, mangngilh lo hi inteh. Mangmuhna a lian 7, minam 12 ciaptehna sungah Dan minam a kihel lohna, milim biakna sungah a minam bup hun a paina uh hang inteh ci ka ngaihsutna khatna hi. A nihna ah Ephraim minamte khelhna. Kumpite Masa lian 12, a neu 25 pan 33 i sim tak ciangin ah Solomon, tawm khat ka beekna hi in Solomon ka gen pen. Solomon in ah Zi tampi nei-in, zi neu tampi nei-in, zipi tampi nei-in, a teek kuan tak ciangin ah uk zo nawn lo in ah a zipite, a zi neute i pasiante a biak theihna dingin ah biakpiakna bawlsak hi. Tua hangin ah Pasian heh lua mahmah in ah na gam pen phel nih ka suaksak ding hi. Ahi zongin na pa in ah ka maipha mu ahih manin na pa hangin nang i khangah ka piangsak kei ding a, na suan le na khak na tate khang panin ah na gam pen phel nih ka suaksak ding hi ci hi. Solomon hong si takpi mah in ah, si tak ciangin ama tapa Rehoboam in ah kumpi sem hong kipat tak ciang a langkhatah Jeroboam hong dingin ah Israel minam 10te makaih dingin hong kipan a, Pasian deihna tangtung ahih manin ah a gam phel nih Rehoboam un ah hong kisuah in ah Rehoboam in ah nam nih, Judah le Benjamin, a zaw deuh in ah Judah le Benjamin. Levi mite bel nam 10 lakah zong pa, tua nam nih lakah zong pa kawikawi in amau zawka hi in ah a kicial ahih manin ah. Tua hong om a, Israel tangthu ah Judah minam le Benjamin-te kiphasak phadeuh uh hi. Bang hangah kiphasak phadeuh hiam cih leh, gam kikhen tak ciang, saklam gam nam 10te in ah namdang pasiante bia-in, milim pasiante, Asherah milim pasiante bia-in, Baal pasiante bia-in, ahi zongin a puk veve uh hang, Judah minam le Benjamin minamte minam sit in ah a nungta Pasian tawh kizom zaw deuh uh ahih manin, Sawltak Paul uh bangin minam vai kisa thei ni ci leng Benjamin suan hi lai ing, bangci ngam liang hi. Tua ahih manin ah hih Jeroboam in ah Ephraim mual tung ahi zongin, Dan gam sung tengah milim biakna, mualtung biaknate koih kawikawi in ah, ama ngaihsutna Jerusalem biakinnpi ah Israel mite pai hileh, a lungsim khempeuh pen Rehoboam in zo kik ding ahih manin, tua ahih tak ciang ci-in ah mualtungte biakna lam kawikawi in ah biakna Jerusalem ah pai nawn lo dingin Jeroboam in ah gam khen bek tham loin biakna vai zong khen lai ahih manin ah, Pasian in a kamsangpa sawl in ah, Pasian in a sehsa bangin ah na khut sungah hih minam 10te hong pia hi napi ing, biakna man loin makaih na hih manin nangmah i suan le khak khempeuh mah ka beisak ding hi, ci hi. A cih mah bangin ah Jeroboam i suan le khak Topa in ah a vek siksek in ah that hi. Pasian khat panin ah a dangah biakna, a nungta Pasian biakpiakna man pan tai, a dangah pai dinga mite zotna, mite thapiakna pen Pasian in hua mahmah in ah, Hosea Lai Siangtho a lian 4 a neu 17na ah, Ephraim in ah milim biak uk lawmlawm in amah guak, amah le amah hi ci omsak mai ni, ci-in ah Mang Lai Siangthote sungah om hi. Ei Lai Siangthote a bel dau peuhmah in ah, Doctor Cin, Gin En Cin, Pa Cin Gin En Cin ahi zongin ah, Reverend Doctor Khen Za Sian te sungah kician tua lo a dang khempeuh ah, Hosea a lian 4 a neu 17na pen om lo hi, a om a om lo hi. Hihte ka gen nopna bang, Hosea Lai Siangtho a tamzaw a vekin sim lehang, a lian 1 panin a tawp dong sim lehang, Ephraim mite khelhna, Israel mite khelhna, milim biakna a paina uh hang ahi hi. Tua ahih manin ah Mangmuhna a lian 7 a neu 4 pan 8na ah, minam khat pan 12,000 zel ciaptehna, Dan minam le Ephraim minam a kigelh lohna, milim biakna a minam bup in ah a pukna uh hi kha thei ding hi ci-in ah ka gen nuam hi. Tua hi leh 144,000 te in nasep zia ding gen ding hi hang, gimna lianpi hun sungah. Tuate pen leitung khempeuh ah lungdamna thu gen ding uh hi. Bang lungdamna thu gen ding? Mosi thukham le Jesu i thu gen ding uh hi. Mangmuhna a lian 15 a neu 3na. Tua a si mite in ah Mosi la le tuuno la sa thei uh hi ci hi. A nin gen ding uh hi. Jesu theikhial uh ahih manin, Jesu theikhial nawn kei ni ei, Messiah i kumpipa i cih lungdamna thubucing tangko ding uh hi. A nihna, bawlsiatna sungah hamphatna ci ni aw. Hih Israel mite leitung khempeuh hong vak ding uh hi. A vak tak uh ciangin ah Antikhazih hun kipan ta ahih manin ah, a masa Antikhazih hun kum thum le lang a masa pen leitung khempeuh ah pawlpi lah om nawn lo, pawlpi laktohna ngah ta. Ang pawlpi hun sunga laktohna a ngah lo, gupkhiatna a ngah lo mi honkhat in Israel bel na pakta lai. Ahi zongin ah leitungah Israelte maipha a pia kuamah om nawn lo ahih manin, tua Israelte a zinna khempeuh kuaman zin tungsak nawn lo ding hi. Zin tung ding kideih nawn lo ding. Zin a tun le ASEAN kisit ding ahih manin ah, na zinte kuate hiam? Israelte hi ngeingei leh tua zin tungsakte in ah nakpi takin thuak ding hi. A ngawng uh kitan ding hi. Thong sungah kikoih ding hi. Ahi zongin vantung gam tung nuam lai veve ka hih tak ciang, bangmah ahi zong Israel mite tawh ka thuak bang thuak khawm ning, ci-a khensat ngam mite adingin ah ngawngtanna tawh hotkhiatna, gupkhiatna ngahna om mialmial lai ding a, Jesu in a taklamte khia bang ci hiam cih leh, Mate lian 24-na, ka gilkial laitakin an nong pia uh a, puan ka neih loh laitakin a puan nong silhsak uh a, thonginn sungah ka om laitak nong veh uh hi. Hih ka sanggamte tungah na bawl bangbang uh kei tung hong bawl na hi uh hi. Naupang no khat nangawn keima min tawh tuihai khat a suahte a mawkna in om kei ding hi, a cih pen gimna lianpi hun sunga Israel minam leitung bupa gupkhiatna tangko dinga a vakkhiate 144,000te a vakna muna tua mite in tua Jesu upngamna le hih mite tawh a kithuah ngamna a genna ahi hi. Whatever. Na bang, bang na khat peuhpeuh hih ka sanggamte ci ngiat ahi ve. Tua hih ka sanggamte a cih nak le Israel mite a genna hi zaw deuh hamtang hi. Tua ahih manin ah tua hun tak ciangin ah kumpi thu lah nial, kumpi deih lohna khempeuh lah nial ngam a Israel mite panpih ngamin Jesu na up ngam a leh bel gupkhiatna nang a dingin ah a lampi khat om lai kiukiau leh kilawm hi. A kisatkhia olive hiang a kipeh kik hun hi ding hi. Dena i gensa mate Israel hun a kipat kik hun. Sapi ciaptehnate nial ding uh hi, a taltung ahi zongin nial ding na haksat ding hi ven. Tulaitak America le gam minthang zut Australia cih khawng, Europe khawngah ei mite adin gen le hang, tua tengah nasep ki-offer ei, naitha tam mahmah ei. Kidelh ngeingai. Midang zong hilh ngam lo. I beh i phungte hilh, i pawlpite hilh, i khuapihte hilh. Midang zong kihilh ngam lo. A hianga tua company pen sahang nambat 666 ciaptehna hi lam nang thei lo. Mi khempeuh lah naitha hoih ah kidelh ding, nasep hoih ah kidelh ding. Tua hun ciang gupkhiatna ngah nading baih het lo ding hi. Amaute taltungah sapi ciaptehna om lo hi ci tua gupkhiatna ngahte. Mangmuhna lian 20 a neu 4 pan 5. Ngawngtanna tawh gupna a ngahte ahi uh hi. Israel mite a paipaina vuah, a omomna vuah, kumpite in that ding hi. Tua thahna nangawn kizo a Jesu upngamna nei uh ahih manin amau thuak zo ding uh a, ahi zongin Gentile mite a dingin ah tulaitak nangawn a hehpihna tawh gupkhiatna i ngah nangawn zong thudon lo i hih leh tua hun ciang haksa zaw kan lai ding hi. A diakdiak Zomite ding haksa mahmah inteh. A banah hih gimna lianpi hun sungah vantungah a masa kum thum le langah i gensa mah bangin ah Satan le a pawlte le Michael le pawlte kido ding a kum thum le lang hong sawt ding hi. Tua pen kum thum le lang cih pen kha 40 le kha nih tawh kikim hi. Kha 40 le kha nih cih pen ni 1260 tawh i teng khempeuh pen a kikim ahi hi. Kha khat pen 30 tawh tuat unla, tua ciang thum le lang tawh miauh to leu cin ni 1260 tawh kituak lian ding hi. Satan le a pawlte in guallelhna ngah dinga tua kum thum le lang kido khit tak ciang, vantung panin ah Satan le a pawlte leitung a vekvuak kilawnsuk in ah, a hun tom mahmah ta, hun tom cilik bek, kum thum le lang sung bek a neih lam pen phawk ahih manin ah leitung mite a ding lauhuai mahmah ding hi ci. Tua le Satan pen leitung a kilawnsuk ahih tak ciangin ah, den in ah ka gen kha lo khat hong gen pak ning in ah, a masa kum thum le lang hun sunga, a masa kum thum le lang sung gen suk lai phot ni maw. Khatna, Israel minam sung panin ah 144000 te in ah leitung khempeuh a kihengthang Israel minamte kaikhawm kik dinga lungdamna thu gen ding hi. Tua khit tak ciangin ah galkap mangpa in minamte tawh thuciamna kip nipi kal khat sung bawl ding hi, Daniel a lian 9:27. Tua tak ciangin ah Mangmuhna a lian 11 a neu 2 pan 6, teci nihte nasepna hong kipan ding hi. Tua teci nihte in ah amau na lamdang a bawl tak ciangin ah thu a piak leh tua mite, humpite khawng, sapite, vompite in ah nemang ding, nemang thei ding hi. A tei khut a vana le tuipite sisan suak ding hi. Ci-in ah amau nasepna letkhanate i muh tak ciangin ah Mosi le Elijah te i nasepna tawh kibang ahih manin ah hih teci nih a cihte pen Mosi le Elijah hi ding ci-a a om tampi tak om hi. Tuate nasia takin ah nasepna lianpi nei a, na lamdang zong nasia takin bawl in ah, ahi zongin ah den a vantung pan guallelhna hong ngah, Satan leitungah hong kikhiat tak ciangin ah tua teci nihte hong that ding hi. Teci nihte that in ah a thah tak ciangin ah a luang pen Jerusalem ah kongzing lakah kinusia in ah om ding a, tua pen mite nuam mahmah in ah, aw, hihte nangawn zong guallelhna ngah hi ci-in mite nuam in ah letsong kipia ding uh hi ci. Letsong kipiak khawng pen, suah ni-a letsong kipiak cih khawng, tua ciang lungdamna khat peuh ciang letsong kipiak khawng pen Rome te ngeina hi su deuh in ah, tua teci nihte a sihna hangin ah mite lungdam in ah letsong khawng kikhai kei ding uh hi ci. Ahi zongin ah ni thum le lang a cin tak ciangin ah mipi, mite i muhna, tua kongzing pan tuate hong tho ding uh hi ci ve. Mite i muh tangpi ah hong tho ding hi. Lamdang mahmah ding hi ci. Vantung panin ah hong ciahto in, hong kahto in ci sapna aw za ding uh a, tua vantung mi, vantungah tuate a hingdang kilato ding hi ci maw. Tua leh tua hun sung mah in ah Pasian hehna nampi nih kibu ding hi ci. A masa hehna pen thukhenna, Pasian i ciaptehna, Pasian i hehna ciaptehna, seals, seven seals. A masa anti Khazih in ah kum thum le lang, a masa kum thum le langah a sep hun sungin ah Pasian hehna hai hi lo in ah ciaptehna maw, Pasian i ciaptehna, seals, the judgments of seven seals a kici. Tua pen bang teng hiam cih leh, nam sagih hi in ah, khatna, kilemna peuhmah om loin galvan lianpipi tawh gam khat le gam khat kido ding, Mangmuhna a lian 6 a neu 4. Van mantam in kialpi nasia mahmah ding, Mangmuhna a lian 6 a neu 5, 6. Gal le kialpi hangin leitung mi seh li suah seh khat si ding, a neu 8. Thu-um mite upna hangin kithat ding, a neu 9 pan 11. Zin ling ding, ni mial ding, aksite kia ding, a neu 12, 13. Mual le tuikulhte kikhin ding, a neu 14. Leitung bup ah gimna haksatna nasia takin piang ding. Rapture tak ciangin a dena kilemna neu om ding i cih pen biakna thu hi. Bang hang hiam cih leh Satan le dawite a nung a khial vantung mite pen vantungah Michael tawh kido in buai cipin, ahi zong leitungah Pasian hehna hai, Pasian hehna ciaptehnate a kibuai hi a, leitungah kidona nasia mahmah ding a, American in ah Israel pen tamvei hong gum man nawn lo ding hi, den ciang gen to lai ding hi hang. Tua khit tak ciang Pasian i thukhenna pengkul sagih hong kikhia leuleu ding hi. Seven trumpets of God's judgment. Sisan tawh kihel kat le meizu ding. Mangmuhna a lian 8 a neu 7. Tui sunga om ganhing khempeuh seh thum zaw seh khat si ding. Mangmuhna a lian 8 a neu 8 pan 9. Gu a suak tui dawnkha in mi tampi si ding. Mangmuhna a lian 8 a neu 10, 11. Iran kumpi, Iraq kumpipa in ah ni khat ni ciang a hun hong tung ding hi. America kumpite, America gamte kigualzosak in ah leitungah ko a gualzo pen hi ung, galvan lian penpen nei hi ung ci-in a kiphatsak mahmah uh hang, a hun hong tung ding a, America te i tuinak ah gu ka koih ding hi. A meizatnate vuah bioweapon, huih namsia ka koih ding hi. Tua ni tak ciangin ah American mite a tultul tampi takin si ding uh ahih manin ah, leitungah a lian pen ka hi uh kici ngam nawn lo ding a cih pen hih hun sungin hong tangtung ngelngel kha ding hi. Dawite in thu-um mite bawlsia ding. Mangmuhna a lian 9, 1 pan 11. Leitung mi seh thum suah seh khat si leuleu ding. Dena a sisa banah si lai ding. Zin nakpi in ling ding, gial a gol mahmah kei ding. Mangmuhna a lian 11 a neu 13, 19. Tua ahih manin ah hih teng khempeuh pen a masa kum thum le lang Daniel nipi kal 70 a cinna hong tangtung ding hi. Tu-in ah a nunung zaw kum thum le lang a lipkhaphuai gimna lianpi hun sung cih gen ding hi hang. Dena zong gimna lianpi mah hi veve hi. Ang tu-in ah a lipkhaphuai gimna lianpi a nunung zaw gen ding hi hang. Dena ka cih mah bang vantungah kum thum le lang sung kidona lianpi panin ah Satan le a pawlte leitungah guallel in ah hong kilawnsuk hi. Hong kilawt tak ciangin ah Satan ama hun pen tomno cilik sung bek nei ing cih hong thei ta ahih manin ah thakhat thu in ah anti Khazih, ama vangliatna khempeuh, ama i siamna khempeuh, ama i hatna khempeuh anti Khazih tungah ap ding hi ci. Anti Khazih pen hih mun santakah sapi nih ci-in ah gen ding hi hang. Hih hun tak ciangin ah dena galpi tuamtuamte le biakna kibawlsiatna tuamtuamte a nasia vevete sung pan a zaw deuh in ah American-te in ah Israel-te hong gum nawn lo ding hi tua hun ciang. Bang hang na tu-in ah Donald Trump in ah Jerusalem ah American tanzungpi tuah hiam? Israel-te bang hang hih zah taka hu hiam cih leh, tua numei a gai lai numei pen a kem dingin Pasian in muvanlai kha a nei khangsak ding hi a cih pen Israel a hu dingin a tu lian laitakin ah American le UN ci mai ni ei. NATO te zong ci mai ni. Pasian khangsak ahih manin ah Israel ten gal a hauh mahmah hangin ah kuaman simmawh ngam taktak sam lo in ah tu ciangciang Israel ten gal lel nai lo photphot hi. Ang a hun hong tung ding a, tua ni tak ciangin ah Israel amah bek a a om hun hong suak ding a, Jacob i gim, Jacob in gimna a thuak hun sung a cih mah bangin ah tua hun tak ciang nasia takin ah gimna lianpi taktak, a lipkhaphuai gimna lianpi hong tun tak ciang anti Khazih in ah Satan in vangliatna khempeuh tawh na hong sem thei ding a, tua sapi nihte pen khat pen tuipi panin ah hong pusuak hi ci hi. Anti Khazih pen in ah, anti Khazih i letkhana Pope zong hi thei. Tua tak ciangin ah India te sum zong hi thei, Pepsi zong hi thei, Coca-Cola zong hi thei, tua khit takteh COVID-19 zong hi thei. Tua khit tak ciangin ah, ci-in ah a letkhana tampi tak om phial mah ta se leh tuate a letkhana hi lel in, gimna lianpi hun a nunung zaw ah sapi nihte sung pan khat pen tuipi pan hong pusuak ci a, tuipi cih Lai Siangtho sungah a tamzaw a gente, a genna ah tuipi cih pen minamte cihna, Gentile ahih kei leh minam tuamtuamte cih genna hi zaw deuh hamtang hi. Ahi zong Lai Siangtho sung hoihtak i sim tak ciangin ah Mangmuhna, sorry, Piancil a lian 49 hoihtak i sim tak ciangin ah Jacob in ah a tate i maban ding khempeuh hoihtakin ah prophet peuh in ah gen hi. Tua sung panin ah kumpi a suak dingin ah Judah minam le Dan minam gen kha citciat hi. Gen kha citciat hi. Dan minam a genna hih bangin gen hi. Piancil lian 49 a neu 16na. Dan in Israel minam dangte mah bangin a mite thu khen ding hi. Dan pen lampi ah gulpi hi ding a, sul gei-ah gulgu nei hi ding hi. Sakol khetul petin a tuangpa a nungkhiat hi. Nong hotkhiat ding ka ngak hi Topa, ci ding hi ci. Tua ahih manin ah Dan in ah thu khen ding a cih pen Israel tangthu ah Dan minam pan thukhen om ngei lo a, gulpi bang hi ding hi ci ahih manin ah Antikhazih, gimna lianpi hunpi sung a Antikhazih tuipi pan a hong pusuak a cih pen Israel minam mah hi in cin, gentehna in Russia pan ahi zongin, Germany pan ahi zongin, America pan ahi zongin, Gentile gam sung panin ah Israel minam khat hong khangkhia Dan minam khat hi kha thei ding hi ci-in ah ka ngaihsun hi. Tua pen hi kha thei ding hi a ci bek ka hi. Lai Siangtho sungah i mat ding tua om ahih manin ah, bangteng hi leh hih sapi in nasia takin a na hong sep tak ciang, a khat pen a thongkiatna pan a hong kikhahkhia ci maw, tua sapi nihte a nasepna pen hih bang ahi hi. Mangmuhna a lian 16na sungah leitung khempeuh ah kumpi khat bek hi ding. Tua kumpi lo siah peuhmah ki-ukna pen leitung kumpi tuamtuamte in ah vaihawm thei lo ding cih hong makaih ding hi. Politic, Satanic Trinity i cihcih, Satan in ah nampi thum tawh na a sep ding, tua Antikhazih zangah na a sep ding pen Satanic Trinity ci-in ah a khatna politic. Leitungah kumpi khat bek hi ding hi. Tua pen Antikhazih hi ding a, tua Antikhazih kumpipa i vaihawmna lo peuhmah tawh kumpi dangten vaihawm thei lo ding hi. Tua hun hong tung ding hi. A sawt loin hong tung thei lo peuhmah ding ve maw. Nunglam bangin ah Donald Trump in zong gen kha ngei liang a ve, one world, one kingdom hong ci man hi. Kei bang ka dip kua in, aw, Antikhazih i kammal hong zang khai petmah tam maw ci ka lungsim sungah ka dip bang kua liang hi. Donald Trump ahi a hi kei zong, Pope ahi a hi kei zong, Israel minam khat ahi a hi kei zong in ah, tua hun tak cianga Antikhazih kumpipa in ah, leitung kumpipa in leitung khempeuh ama khut nuai-ah hong uk ding a, America ahi zongin, UN ahi zongin, European kipawlna khempeuh pen tua Antikhazih khut sungah om ding hi. Leitung ki-ukna khempeuh aman thuneihna khempeuh hong la ding hi. A nihna ah tua kumpipa in ah leitung khempeuh a uk theihna dingin ah sum zuakna, sum leina nam khat bek, amah i khensatna bek kizang ding hi. Zi ah sum na khatpeuh na lei nop leh, ahih kei leh nangma neihsa khatpeuh na zuak nop leh, tua kumpipa i thuneihna, kumpipa i vaihawmna bek tawh kizuak thei in kilei thei ding a, sum kithalawh thei in sum kipai thei ding hi. Tua nambat ding pen 666 hi ding hi ci-in ah Mangmuhna a lian 16na sungah mu hi hang. Hih a hun hong tung ding a, tu laitaka letkhana dan hi nawn lo-in ah, tua nambat na neih kei leh, tua passcode na neih kei leh, tua password na neih kei leh, tua i contact na neih kei leh, nang market ah, E-Mart ah sum lei thei lo ding, van lei thei lo ding, antang lei thei lo ding, na tuamtuam lei thei lo ding, bangmah zuak thei lo ding na hih manin, tua pen Antikhazih in leitung khempeuh a uk theihna dingin ah sum le paivai ama khut sungah a koihna ding tua hang hi ci-in ah hoihtakin gen hi. Dena i gen mah bang, a letkhanate i gen mah bangin ah a pianzia ding haksa nawn het lo hi maw. A let khatna khempeuh i mai om khin ta. Credit card, debit card i chip-te ah kizang ta. I mittang sungah kizang ta. Mun khatkhatte bangah zum lianpipite bang a passcode pen credit card hi cia tat hi nawn, a mit hi ta hi ve. Mit tawh kizang ta hi. Phone nangawn zong tulai smartphone pawlkhatte bang nidang tawh kibang nawn lo inah i mit tawh kihong ta hi, i mai tawh kihong ta hi. Facial recognize. Na mai na lah tak ciang tua na phone in thei a, passcode at kul lo inah kihong thei hi. Zum khat peuh na lut tak ciang, company khat peuh na na sep tak ciang inah na maitang tawh kilut thei ding a, tua na maitang facial recognize code number pen 600 number, 666 hi ding hi. 600 number 66 a khiatna bang sia tawpa sia, sia cih taka sia, lipkhap huai mahmah cih a khiatna zong hi lai hi. Tua ahih maninah tua hun tak cianginah na zi in nasep a neih loh phamawh, na pasal in nasep a neih loh phamawh, a iang kumpi thuneihna tawh na khempeuh kicontrol ahih manin vantung gam na ngah nop leh tua hun ciang ngawng kitan ngam zah khopin hih kumpi thuneihnate, zang nambat 666te ciaptehna khempeuh na nial kul a, Jesu na upna hang hoihtakin nungta in leitung kipawlna limlim tawh kipawl kisukha loin na om zawh a, na thuak zawh leh gupna hong kipia bek ding a, tua lo tawh gupna ngah hun hi nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh hehpihna hun bei ta ahih man hi. Tua ahih maninah nang lah na sem thei nawn lo, nang lah van lei thei nawn lo na om tak ciang na nuntakna, ka nuntakna haksa lua mahmah ding a, ahi zongin zetna bangci kipuk theih ding hiam cih leh en tua la ngaihsun kha nawn pak lo dingin, aw, hih ta na sem pak phot inah, bangmah zong ka zi ka ta vak leng hoih inteh, tua mun san tak pen naitha hoih mahmah, benefit zong hoih mahmah hi ciang ci lai ding hi hang. Tua bek tham lo inah religion, one religion, biakna khat bek hi ding. Tua Antikhazin den a i cih mah bang inah Jerusalem biakinnpi siangtho pen munah a lipkhap huai biakpiakna hong pia ding a, keimah inah Pasian ka hi, kumpite kumpipa ka hi ci, amah le amah hong kipulak ding hi. Leitungah biakna khat bek hong hi ta ding hi. Tua hun tak ciangin ah leitunga Jesu a um mi khempeuh thakhat thu in, zan khat thu in bawlsiatna nasia mahmah ding hi. America a omte gam ki-ukna hoih tak ciangin ah hoih ding hi cih bang hun hi nawn lo hi. India zong, America zong, Russia zong, England ah zong, mun khempeuh ah bawlsiatna a vekin a kibang ding a, cikmah hun in a piang nai lo, a piang ngei nawn lo ding bawlsiatna om ding hi. Bang hang hiam cih leh Satan in ah ama hun tom mahmah ahih lam thei ahihna hang ahi hi. Hih hun sungin ah Pasian ama hehna hai hong bua ding hi. Seven vials, vials. Mangmuhna lian 17 hoihtakin i sim tak ciangin ah Pasian hehna haite pen bang namte a piang ding hiam cih leh meima tum kinak vei mahmah ding. Mangmuhna lian 16 a neu 2. Tuipi sisan suak leuleu ding, tuipi sunga ganhingte si ziahziah ding, a neu 3na. Lui le gunte ah tui om nawn loin sisan bek om ding. Mangmuhna a lian 16, a neu 4, 5na. Elijah hun bangah tui khempeuh kangin a kamsangpa nangawn cimawh ahi ve maw? Tua mah tawh kibangin ah leitung keucip ding dan hi. Meima le natna hangin mite in lei pette ta ding ci. A Lai Siangtho kammal hi, a neu 10, 11. Armageddon galpi a ding kiginkholhna nasa takin a om ding. A lian 16, a neu 12 pan 16. Leipian zawh a nasia penpen zinlinna om ding, a neu 18. Khuapite kicim ding, a neu 19. Mual khempeuh le tuikulh khempeuh kikhinkhia ding hi, a neu 20. Scientist-te i genna, 2050 tak ciangin ah Bangkok khuapi le Tokyo khuapi pen tui sungah tum ding hi ci hi ve. Bang hang hiam cih leh kikhin khin damdam a kikhin khin ahih ciangin amau i tuatna. Tuaten hih Lai Siangtho man a tuat uh hi zenzen lo. Lai Siangtho tawh kituak a gen uh hi lo. Leitung pilna tawh a gen uh. Ang leitung pilna tuamtuamte in Pasian, a nungta Pasian om ahih lam pen tangko thei uh ahi ve. Rome a lian 1, a neu 28, 29 i sim tak ciangin ah Pasian thu a za ngei lo, Pasian a thei ngei lote in ah Pasian om cih lam thei lo ahih manin ah, lungdamna thu za ngei lo ahih manin ah, bangci ding hiam cih Sawltak Paul in genna, amaute in vanpi leipi tungtawnin, van aksite tungtawnin, leitunga thupiang tuamtuam tungte tungtawnin ah a nungta Pasian om hi cih thei veve uh ahih manin amau i mawhna a kimaisakna ding thu om tuan lo hi. A mawh peng tuan lo ding hi ci hi. Buddha batate ngaihsutna, leitung a sawt lo in ah leitung khempeuh pen mei tawh sawpsiangna om ding hi ci-in ah Buddha batate in zong um uh hi. Gial a gik mahmah kg 80, a pong in ah 100 bang a gik kia ding hi, a neu 21na ah. Tua ahih manin ah hih hun sunga hih zahtaka Pasian hehna a kibuakna pen bang hang hiam cih leh Israel mite tungah a phulakna zong khatna hi. Bang hang, Jesu a thah laitak un ah kiciamna tawh that uh ahih manin ah a phulakna hi. Minam khempeuhte tungah Pasian hehna hai, Pasian i thukhenna a thuakna uh zong ahi hi. Tua ahih manin ah sang nambat 666 i cih pen, 666 i cih pen leitung sum leina, sum zuakna, nuntakna hi a, kumpi khat bek i thuneihna tawh ki-ukna om ding, sum le pai zuakna leina om ding, leitungah biakna khat bek om ding. Tua pen Antichrist in ah Satan vangliatna khempeuh tawh na a sep hun sung ding ahi hi. Tua le tu laitak thu um mite in ah hih tawh kisai bangci bang hiam cih pen tomcilik khat second coming bel gen man kei ni in ah, mai zing nitak tak ciangin ah second coming, Topa ni cih hun lai-in ah i gen ding a, ka gen nop lai-ah hih gimna lianpi pen leitung bup ah a piang ding, tua coronavirus mah bangin leitung bup ah hun khat sungah a piang ding hi a, bawlsiatna ahi zongin, nuntak haksatna ahi zongin, Pasian hehna ahi zongin. Lai Siangtho mun nih kong sim nuam hi. Thessalonika masa a lian 5, a neu 8, 9. Thessalonika masa a lian 5, a neu 8, 9 sim ni. Ahi zongin eite pen khuavak gamtatna a nei, sun khuavak mi i hih manin pilvang ni. Awmdal bangin upna le itna bulhin siklukhu bangin i lamet hotkhiatna khu ni. A neu 9. Pasian in ama hehna a thuak dingin eite a hong teel hi lo a, i Topa Jesu Khrih hangin hotkhiatna a ngah dingin a hong teel i hi hi. Pasian hehpihna tu laitak lian mahmah in ah, minam deidanna om loin, Jew mi, Greek mi, numei pasal cih gupkhiatna om lo a hehpihna Pasian hong musak in ah, ama hehna hai, ama hehna a phulaknate, a kholkholte a thuak dingin ah nang le kei Jesu in hong sap hi lo a, tuate tawh kipelhin hotkhiatna a ngah dingin ah sapte i hi hi. Hehpihna tawh a kidim i Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Thessalonika a lian 2 a neu 3 pan 12 hong sim ding hi. Thessalonika a lian 2 a neu 3 pan 12. Kuamah khemsa in ta kei un. Bang hang hiam na cih uh leh, nakpitakin Pasian langpanna lianpi le hell khuk sung a tung ding ahi a gilopa hong kilat matengin tua ni hong tung lo ding hi. Tua a gilopa in mite biak Pasian pi neu tawh kigelh maw? Pasian a kici khempeuh le na khempeuh nialgawp ding hi. Tuate khempeuh sangin a lianzaw in a kingaihsut banah, Pasian ka hi hi, ci-in Pasian biakinn sung mahmah pai-in va tu ding hi. Dena Antichrist a genna hi. A neu 5na, note tawh ka hong khawm lai-in hih thute khempeuh hong gen khin ka hih manin na phawk lai ding uh hi. Ahi zongin tu laitakin tua bang a pian lohna dingin a kham khat om ahihna thu na thei uh hi. A hun a tun ciangin a gilopa hong kilang ding hi. Kuamah kim in a phawk loh gitlo gamtatna kigamta khinta a, ahi zongin hih thu a pian ding a khamcippa a kilatkhiat khit matengin a hong piang ding thu hong piang nai lo ding hi. Tu laitakin ah mawhna tampitak om mah hi. Sang nambat 660 let khatna tampitak mu mah hi hang. Ahi zongin a hun cing nai lo, gilopa a kilat hun ding pen a kham khat Pasian in a hun cingsa nai lo ahih manin ah a hong piang nai lo ahi cihna hi. A neu 8, a khamcippa a kilakkhiat khit ciangin a gilopa hong kilang ding a, Topa Jesu hong pai ciangin tua a gilopa mutlum ding a, vanglian minthangin hong kilatna tawh a maimangsak ding hi. Olive mual Jesu in hong sikna ding a genna ai kha tam maw? A neu 9, Satan vangliatna tawh gilopa hong pai-in lim le na lamdang a tuamtuamte hong bawl ding a, gitloh khemna a nam tuamtuam zangin siatna a thuak ding mite a khem ding hi. Tua bang mite in a suahtakna dingun thuman sang nuam lo, deih lo uh ahih manin siatna a tuak uh hi. Tua ahih manin Pasian in amaute lakah na sem ding zuau thahatna paisak ahih manin amaute in a man lo thu um uh hi. A neu 12. Tua ahih manin thuman um loin mawhna sungah nuam a sa khempeuh in mawhsak thukhenna thuak ding uh hi. Ute naute, Pasian in ah ama hehna thuak dingin nang le kei hong sam loin, ama hehpihna tawh tua teng khem ama hehna pan ah hotkhiatna a ngah dingin ah nang le kei guta bangin hong la ding a, ama hehpihna bangzah takin lian hiam? Tu laitakin ah i lungsimte khauhsak loin ama hehpihna hangin ah hotkhiatna i ngah laitakin ah Jesu kiang a zuan ding Topa nang le kei tuni takin thupha hong pia ta hen. A langpangpa, Khazih langpangpa cih pen Pasian khat ahih leh Pasian khat hi lo hi a cipa hi. Jesu min tawh tuiphumna pen Lai Siangtho sungah om hi a cih leh a langpangpan om lo hi hong ci ding hi. Jesu min hotkhiatna hi. Ama min sangin a lianzaw gupkhiatna i ngah theihna ding min dang khat bek om lo hi. Sawltak a lian 4 a neu 12. Mite in ah vangliatna tuamtuam, lim le na lamdang bawl tuamtuam deih napi uh in gupkhiatna ngahna ding thuman thutak a deih kei ding uh hi, i Lai Siangtho simna ci hi. Ute naute aw, mi khemsa in ta kei in ci-in ah Sawltak Paul a gen mah bangin tu laitak gupkhiatna hi. Jesu pen i mawhna in that kha in, Jesu sihna pen nang le kei mawhna hang hi a, Jesu i thahkhakna, Jesu nang Pasian hi kei teh, nang Topa hi kei teh, Honpa hi kei teh cih upkhelhna panin ah, aw Topa nangmah ka Honpa, ka Gumpa, ka Pasian na hi hi, ci-in i mawhna, Jesu i thahkhakna, i mawhna hanga amah sihna pan i mawhna kisik kik in ah, i mawhna hong maisak theihna dingin ah na vekpi un Jesu Khazih min tawh kituiphum un. Tua bang na hih uh leh na mawhna hong kimaisak dinga Pasian piak khong Kha Siangtho ngah ding ci ahih manin, i mawhna pan kisik kik in Jesu min tawh kituiphum in ama piak khong Kha Siangtho i ngah leh Khazih mite cih pen Kha Siangtho neite ahih manin ah, ute naute aw, a hun a om laitakin ah, ama hehpihna hun om laitakin ah amah zuan ding hi hang. Hih gimna lianpi hun sung i cih pen a sawt loin i mai-ah hong tung ding hi. America le Israel te i kilawmtatna a sawt loin hong bei ding hi. Leitungah gimna lianpi a pian theihna dingin ah kumpi khat bekin na hong sem ding a, kumpi khat bek thuneihna tawh hong kivaihawm ding a, sum le pai zuakna khat bek hong kizang ding a, biakna khat bek cih hong piang ding hi. A sawt lo hong piang ding hi. Ahi zong tuate muman loin nang le kei hong la to ding, Jesu kiangah nuam a sa ding, ama hotkhiatna sang ding Topa in mimal khat ciat takin thupha hong pia kik ta hen. Thungetna nei ding hi hang. Halleluiah, Topa Pasian, tuni takin na hehpihna bangzah in lianin manpha hiam cih a thakin hih ka gen thu a za a ngai mimal khat ciat tungah na manna hong sem ta in. A langpangpa a cih, a gilopa hong kilat ding, Ama thuneihna khempeuh tawh na a sep hun ding nai mahmah ta in, tu nangawnin zong ze-etna, haksatna, bawlsiatna, lungmanna, thuman thutak pial, thuman thutak pan pialna, pial theihna ding tampi tak om mah ta se leh, na tate nangman nong humbit a, nangmah in na genna ken keiman ka tuute ka thei hi, ka tuute in ka aw za hi cih mah bangin, nangma aw za in nangma thu tawh nungta in, nangma nong pai ding a ngak na mi siangthote tungah a lamdang takin lungnop suahtakna khamuanna a thakin hong pia in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen hi. Amen. Zing nitak tak ciang khat vei kimu kik ding hi hang ute naute. Topa ni, the day of the Lord. Topa ni thupi ni cihte bulphuh in ah thu gen ding hang a, Armageddon galpi i gen ding a zing ciang, second coming, Olive mual ah Jesu a khe tawh hong tuaksukna ding i gen ding hi. Ni 1260 thu i gen ding a, ni 1290 thu i gen ding a, ni 1335 thu zong gen ding hi hang. Zing ciang ah thu ngaikhawm kik ding in ah Pasian thu sungah tha la khawm kik ding in ah hong zawn phapha ing. Topa mimal khat ciat a thakin thupha hong pia ta hen. Amen.